Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla uggúa hóbor ainnon de, ehón tó Amerikalla beggúnottú dua gorá foribó. Añára hámica bon nozore sai, kiyólla Iranoré, kintu dase Folistinoré giya gorédde yíanolla. Toi aziya dase Amerikar uggúa biccác dut Donald Trumpor e dol, 14 zoinna dol dase refugee kempot ai visit goijjé, onorá deikkó diya asó, fúinno diya asó. Toi inor babute añí onoráre hoiyúm. Toi onorá céc foijjonto sáte táiba, faile murubbi ókkole sai faribán, share gorí diba. Toi báiyain, Amerika zettón sára duniyar ukkada, héçe dase ekzon ekzon eilla dase, Afrika thailla hone dhoóñr óibo, eilla Amerikar Donald Trumpor biccác dut, eilla dase Iurópolla hone dhoóñr óibo, eilla baiccé de éçe Icá nai, eilla dase aziya zibá añárar refugee kempot aiccé, ibá dhoóñr Donald Trumpor biccác dut. Mani Donald Trumpor biccací manúic, héilla Donald Trumpor bodola zade manúic eriya. Toi ibá dase aziya Bangladecót aiyóre, kintu direct eçe refugee kempot aiccé, 14 zoinna dol loiyóre. Aiccé de kiyólla hoilé, añára Rohingyar hálot ki ki guzoredde, kiyólla etidin itará kiyólla sek goittó aiccé hoilé, Mastor Mohibullah sáb zibá duniyaittú cóhid ói giyói, ibáre tó onorá sinó, ibá nize baze Donald Trump foóila tarumor mazé uiththé de ottór mazé nize baze Rohingyalla buli hoiyóre zai nizor koumolla, híbaye nize baze Donald Trump loi dol ói Rohingyar hál haliyot buzái. Toi etidin baade Donald Trump ottu ki mone faittá hon óibo, Rohingyar dase yián 3 macor bútore Borma loiyóre, Bangladec loiyóre uggúa hotá solar buli hoór, ar dase onorá fúnor, añí hotá hín hoitó hom sai hísabe. Malaysiattú, Malaysiar Anwar Ibrahime 5000 manúic basiyóre Bormat dibo hoór. Intú 3 lak manúic dase Bangladecóttu yó 3 lak dase Bormat dibo hoór, Borma sorkare gosibo hoór. Ín kiyólla hoódde hoilé, hás gorí ín militerir mazé ehón beci Borma sorkarottú homi giyói militeri. Toi Rohingya ókkol nizaiyóre híinoré gosóm buli hoi, basi basi militerir mazé training di, héçe larái goitté golai dibálla ham ibá cúru goijjé de. Toi ehón Donald Trumpor torfóttu yó manúic de feçáiye de Rohingya kempor, eilla Bangladecór ettó refugee kemp, yiánor hálot ki, ar dase manúic iínor hálotoré ki soledde, iín saibálla aiccé de. Toi itará ammá dase 14 zoinna guruf ibá Ukiyattú baáre, baáttu aró hoó aiccé kemp 6-or mazé. Kintu dase kemp 4, eilla fañssán kempot giyé bóle tará. 14 zon dol bani beci hora nirafotta diyóre Kutupalong. Toi beggúlla visit gorí baade, toi Rohingya ókkol fañtó fañtó tíya deikké de añára Rohingya bái boin ókkole demand goijjé de ki hoilé, añárar right añára sai, ítara ododi hín saibálla aiccé de. Rohingyar monca ki? 10 bosór foijjonto aziya kempor mazé guzari féle de, ítarar monca ki? Yián saite aiccé de. Odode añárar bái boin ziín dase añárar neta ókkol asé eçé kempot, ítara giyé, toi ítara banar ókkol átot dóri dóri táikke de ki hoilé, añárar right añára sai, añárar dec añára sai, añárar decór mazé añára sai, añárar decór mazé añára zaibolla sai. Héen gorí hoiyé, ar dase añára zetókkal así etókkal añárar diba ration homa félaiye, ibá dase barái dibálla, yiáno añára sai kiyólla añára tohón tonkis ín loi kulai no farir, héen gorí dase hók yiáno daba goijjé buli hoi, odode éçe midiya ókkole giyé, añára tohón zai no fari, toi midiya ókkole dase hotá yián tuli dóijje. Toi añára Rohingya bái boin de híyan tuli dóijje demand, toi dase ítara eçé beggún sai, arekkán zaibar ottór mazé beci bála hotá hoiyé de, Amerikar biccác dut, Amerikar Donald Trumpor biccác dut, ítara dase hoiyé de ki, Bangladecór sorkaroré hoiyé de eriya. E Rohingya inolla buli zeddúr sóhojogita diya fore, zeddúr modot diya fore, añí dase añárar torfóttu céc foijjonto tará zafán decót héti din foijjonto sóhojogita, modot ókkol di zaiyum buli hoi, modot ókkol gorí zaiyum buli hoiyóre hoiyé. Toi yián ekkán dhoóñr kúcir hóbor, kiyólla añára yó zaibálla hámica beggún sai de héçe bútore, toi añárar deccán añára de honó larái goríyoré loi faijjum de eddúr hálot dahá no zar kiyólla Mog bagir bolbola beci ói giyói, kiyólla beci óiye hoilé Borma sorkare átiyar ókkol aní aní taráre de félaiye, ar dase taráre sairó dhákottú mouka gorí di, 14 wán thon taráre diyóre héilla mouka gorí de félaiye. Toi añára Bái, endi kiyólla no faribó hoilé, ek lombórot añárar hín ekzon ekzon ettefak nái. Dui lombóror mazé añárar hínottú túramura átiyar táile yó añárar hínoré honó dece bondor dedde, héilla átiyar loi zo tuáñrare añára bol diyum, héilla hoiya yó dec nái. Toi Bangladecót hoó tuáñrar dec tuáñra logói hoó, kintu zaibar cómot mazé foñtottú hítara ósi fele, dóri fele. Toi añárar híne larái gorí azad gorí faribó de yián acá nái, kintu duniyaiye sailé e Mog bagi hínoré cáptar bútore céc gorí fare. Hín héttor powerful Mog bagi no. Toi Allaye zodi añárar tokbiror mazé añárar dec abar kualor mazé leikké dói tákile hámaka añára zai faijjum. Toi dua goríba báiyain, hóbor gán onorálla bóli baiththá mikká gorí ainnóm. Onorár hañsé ekkán request táibo, hámica faille ekká share gorí diba, bura buri murubbi ókkole sai fariba. Añí onorálla arekkán hóbor ainní de ki hoilé, India hoóde yián de asé, ehón Modi ite, Indiar decór manúic hóraf de no, Modi ite hóraf de. Indiar zonogon ziín asé iín, añára musolmanor zedún héçe asé, boncó ókkol beggún loi uggúa gorí mili zuli gorí táke de héçe bútottu. Kintu e Modi uiththé lóti musolmanore hásorot gorá cíkar de ítara híte. Toi entú de asé Iranottú tel ókkol zedún faida ókkol lage, foódde rogói de haré Iranoré. Toi modot dite sur gorí átiyar haré de Iranor main ducmonoré. Onorá deikkó, Indiar telor jaáñs ókkol fí sára main larái solodde ottór mazé Irane fargarai diyé de. Diyan diyan ekku cáte telor jaáñs ókkol, kargú jaáñs ókkol. Toi hín niyai asé né soón? E larái 2023 sal lóti 25 salor bútore háro 4000-or uore átiyar diyé bóle bana gula barut ókkol. Lak lak héilla oinna gula barut ókkol diyé hoódde Israiloré. Toi Israile hín haré estemal goijjé de? Iranor uore goijjé, kintu Folistanor maa boinaindor uore goijjé. Toi ite yó, Modi ite yó Israilor razar dóil furafuri jenosaidor main goijjá. Toi ite de asé yá lóti Israiloré sapot goré de hoói fari, Irane kiyólla ítare héilla modot diyé yián tarár bútore. Toi aziya arekkán hotá aiccé de, Folistanor ziín de asé Hamas asé, iíne aziya bicíbbare nize baze elan gorí diyé, tará selendar ói zaibói, átiyar eri dibou. Kiyólla nizor zonogon zettón fúrai zargói, ítara hoódde ki zarálla bóli añára zonogonolla bóli tíailam, hé maa boinain zodi fúrai zargói dói tákile añára Hamas táiyore ki goittám? Toi tarár bolo fúrai giyói kiyólla, sairó dháttu musolman dece honódin ekki gorí fúkka mari no dósa Hamasoré, ekki gorí bolo no de, átiyaró no de. Eddúr dúrottu Irane hotó di faribó? Toi Iran zettón laráir mazé bazi giyói, itará komzur ói giyói. Toi yíanolla bóli Donald Trumpe Board of Peace hoiyóre zibá baindé, ibá loiyóre Donald Trumpe iti elan gorí diyé. Donald Trumpe hoódde ki ói, Hamase mani giyé, ítara selendar óibo de yián. Toi Donald Trumpor hoiyé, Donald Trumpor hoóar fúañti fúañti ódode Hamasor torfóttu elan gorí diyé de, añára átiyar eriyum, toi añára selendar óiyum. Héngorí hoói diyé. Toi tobu duniyar maincé hoódde ki, aijjó biccác nái de ki, itará átiyar eribó eri, kintu Folistanor maa boinaindor báiggor mazé ki leikké yián hoói, kiyé hoói no fare. Itará ki óde óde cíkari táibo, cíkaror mazé ki náki azad óibo, yián biccác nái. Kiyólla Israile zaha dohól gorá cúru goijjé, Israilor iíne dhahañthi gorá cúru goijjé, Israilor iíne goru sól asé de iín nizargói, gór báñgi, gór bari ókkol báñgi báñgi, tarár bosti ókkol buar, Yohudi bosti, toi de asé Israilor fous kintu zeto zeto nele bóde héçe góler aró, toi yíanolla biccác nái. Te onorálla bóli hóbor onorár montú ainnóm, onoráttu zodi mor hóbororé bála laile follow no goille, itú foijjonto onorá follow gorí rakíba Facebook ore, YouTube ot sódde tákile subscribe no goille subscribe gorí bell icon ore sibi rakíle uçí mattor onorá hóbor faiba. Toi faille mor bura buri murubbi ókkole sai fariba niki share gorí diba. Etún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.